Azul fell-awen ihi. Attan taɣect-nni i wen-promiɣ la dernière fois, Ɛmer Ɛebdennur. J'espère ad ken-id-teɛǧeb. Donc c'est une chanson d'amour ɛla kulli ḥal, c'est une chanson l'amour, ccɣel tayri-nni n taddart, ma tettraǧuḍ albaɛḍ, ad twaliḍ, juste ad twaliḍ, tu es satisfait déjà. C'est très beau, c'est innocent, c'est tayri-nni n zik, yesɛan lḥerma. Donc attan ihi ɣer-wen. Tanemmirt-nwen irkelli, j'espère ad ken-id-teɛǧeb, rret-iyi-d s lexbar.